DC area ah thil har bikmi pakhat cu chungtel thar ngeih hi a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan philh lo, kan chungtel hi kan karh lengmang i cucu Pathian nih a kan umpinak si kan sin te ah i pum dingin hawi zong a rak forhfialnak hna kha si. Tuchun zongah leng khin ṭhapar a hlan a no lio a ngakchiat lio ah kan ti lai kan member cia simi kha hika hin rian ṭuannak hmun in kan chungtel ah lut ṭhan dingin si duhnak a van ngei i atu cu thlacam piak dingin hmai rak chuak dingin Bawi Khrih min kan sawm lai. Kha Bible Cathiang kan rel ta lai. Filipi a ngan pathum caang kulnak hi a si. Sihmanhsehlaw kannih cu vancung rammi kan si i kan Khamhtu Jesuh Khrih vancung in a rat lai kha hngangngan ngai in kan hngak ko. Khrihfabu hi Jesuh Khrih pumsa kan si ti kha voi tampi kan chim i Jesuh Khrih ruangah vancung ram ah kai dingmi zumtu kan si. Hmunkhat te a ummi kan si. Le cucaah cun vancung citizen timi kha Paul nih a hman i hmunkhat te ah vancung rammi ti kha vei ah si kan chim tawnmi kha si. Bawipa sunparnak vawlei ah rian a ṭuan dingmi, Bawipa sunparnak caah si khawh chungin nunnak ai pe dingmi le hmunkhat te ah thazaang a chuahṭi ding, harnak ton tik zongah pakhat le pakhat ai zuan hnawh i pakhat le pakhat dawtnak he ai bawmmi si ding tiang khi Pathian nih a kan duhpiakmi si. Cu lawng hmanh van si lo a biapi cemmi ahcun Khrihfabu hi vancung kan kainak ding a si ti khin chim ka duh. Zeicahtiah Khrihfabu kan ti tikah hika biakinn chung kan um lio lawng si lo. Kan Khrihfabu hi vei ah Pathian hmuh lomi aw Pathian nih a hmuh ṭung i minung hmuh lomi ah kan umnak cio in kaupi hmun kaupi neimi zong kan si caah hika hin Paul nih a chim bantuk hin se Bawipa Jesuh Khrih vancung a rat lai kha hngangngan ngai in a hngakmi kan si, kan hngak ko ee ti bantukin kannih cu chungtel kan si tikah zeizong te hrawm i vancung kai hmanh kha a kai ṭi ding kan si ti kha chim ka duh. Tuchun ah vai Khinte nih atu bantukin member a lak tikah hin kan lawm taktak i aho paoh nih khan nan duhmi nan dawtmi nan hngalh ciami zong seh a bik in mino nih mu khate khan kan i lawm tuk i ka ti lengmang ṭheu hmun dangdang i khual ka tlawn ah ka chim cia lengmang mi chim ṭhan ning law nan fale ca ṭha tein ca cawnter hna u law rian ṭha deuh hmuh an duh ahcun DC an ra te lai i kan member tu an si te lai ti kha ka ti tawn hna mu. Le cucu a kal pah lengmang ko lai he a kal ko lai si ko lai zeicahtiah hika DC area te hna i rian ṭha si khawh chung ahcun khi cozah zung sangsang zongah kan fale nih rian ṭuan ding khi i timh ding kan si. Cu bantuk ding ahcun kan member zong kha Bawipa nih kha bantuk lei zong in a kan tamter deuh lai kan karhter deuh ding khi si caah hihi Pathian sunparnak lawngte an si dih ti kha chim ka duh i khinte hi thla kan campiak hlan ah kut benghnak he lunglawm te kan dong hmasa lai. Asicun thla cam sih. A kan dawtu kan Pathian, Bawipa nangmah nih ni le caan na kan pek i kum thar chungah Bawipa lunglawm tein na kan luhpi tikah kan Pathian Bawipa hi ni le caan thar kan luh i kan i lawmh lawng si loin nihin ah kan fa kan nau cia te simi khin te zong kan sin te ah thangṭhat ka duh ve pumkhat sinak Bawi Khrih min in lak ve ka duh tiah Bawipa a timi hi kan Pathian nangmah nih Bawipa thinlung ah rian na ṭuanmi si caah kan i lawm tuk i Bawipa kan Pathian hika Khrihfabu fanu fapa vialte nih hin kan thinlung thlarau lunglawm tein kan don i lawmhnak zong dawtu Pathian nihin ni ah tampi kan ngei. Kan Pathian kan fanu hi nangmah nih thluachuah pe law a nunnak hi Bawipa nangmah ṭihzah tein kan Pathian Bawipa tluang tein a kal khomi si khawhnak hnga dingah Thlarau Thiang in umpi zungzal law motor mong a umkalnak zongah himnak pe law cuti te cun na fanu hi nangmah sunpar le ngannak caah dawtu Pathian nang nih hmang ko. Bawipa vulei in chawva suingun in thluachuah pe law pumsa in ngandamnak pe law thlarau in lawmhnak he nangmah caah Bawipa Khrihfabu caah thazaang a chuah khomi kan Pathian na sunpar le ngannak langh khomi fanu a si khawhnak lai Bawipa kan Pathian a caah thla kan cam. Pathian Bawipa a rianṭuannak ah tlamtlinnak pe ko sawh. Cuticun a nunnak hi tluang selaw a nunnak lam hi nangmah nih lamhruai law cuticun thluachuah lianngan he Bawipa kan Pathian umpi zungzal ko tiah Khamhtu Jesuh Khrih min na sinah lunglawm thla kan cam kan Pathian. Amen.